batandise okuwandiika ebigezo byabwe, batandise n'orupapura orwa Geography. Empapura z'ebigyezo hamwe n'ebindi bintu ebirikukozesibwa omu bigyezo byohereziibwe eizooba rya nyomwabazyo kandi ku zigire kuhika shaaha munaana z'ekiro byaba byahikire aha myanya ei bibaire bishemereire kurindirwaho. N'obu haraabe haakyeraho enjura eyaaba erarikiriize abantu, ku zaaza kuba shaaha emwe z'akasheeshe abaana baaba baagiire omu nyiriri kukyeberwa na bwanyima nikwo kutaaha omu bibiina ebi baaba nibaza kukoreramu ebigyezo. Aba sikautu hamwe n'abandi bantu abarikurinda ebigyezo ebi baaba baahikire aha myanya ebi birikurindirwaho, shaaha ahi zaaza kuba eri 12 n'ekicweka z'akasheeshe kandi ku zaaza kuba shaaha emwe n'ekicweka baaba baahikire aha myanya ei barikuza kurindiraho ebigyezo ebi. Nfunyeyo obuzibu enkya y'olwaleero Adjumani waddewo omwana abadde azze okukola ebigezo n'alwala ne besanga balina okumutwala mu ddwaliro mu Adjumani Hospital. Kitegeeza nti tagenda kusobola kukola bigezo kubanga ebigezo bya UNEB olina obikolera ewali centre ate mu kiseera ekigere. Kati time gyebamaze nga bamutwala mu ddwaliro naava ku centre tagenda kusobola kukola kigezo. Ebyo bikiri aho, ekitongore ekirikujunanizibwa aha bigyezo omu ihanga ekya Uganda National Examinations Board ekirikumanywa nka UNEB kyagaruka kyararika abo boona abaine ekiteekateeko ky'okwiba ebibuuzo ebi okukyegyendesereza ahabw'okuba eki Nikiija kubarugiramu obuzibu bw'amaani. Twine abagufudde omuze nga bagenda ku social media nebalimbalimba abantu nebabadyekadyeka, waliwo abadde agamba mbu nekya geography paper one, paper two agenda gibawa mu afternoon, abo bonna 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 balimba era tulina betwagala naffe aba security bagenda kubakwata. Naye gwe kyetukusaba togezaako ate naawe kwegatta mu racket eyo eyamba malpractice ng'osharinga obuntu obufaanaganako bwe butyo. Ky'oyinza okukola kasiimuulemu kaweereze oba kaweereze ku poliisi kubanga singa naawe oweegattamu eyo racket ey'okukagabana bakitwala nti naawe obadde nga oyambako oyambako okubba ekigezo ekyo. Okusinziira ku tteeka lya UNEB 2021, omuntu ayamba omuntu ayambako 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 malpractice oba agezaako okuyamba abayizi okufuna ekyo ekirowoozebwa okuba ekibuuzo kya UNEB wadde nga kituufu wadde nga si kituufu naye omuntu oyo okusinziira ku section 25 akatundu akookubiri singa bakukwata omusango ne gukusinga oyinza okuwa engasi ya miliyoni 40 the currency points 2000 oba okukusiba emyaka kkumi. Waliwo omuze ogwa impersonation, omuntu okweyita ky'atali. Omuze guno gwaliwo nnyo mu bibuuzo ebyaggwa. Ku mulundi guno twagala okwongera obakakasa, impersonation tugenda kuba nga tubagoberera nnyo nnyo nnyo. Kya mirundi ebiri, omuntu ayinza okuba nga yeewandiisa mu mannya agatali gage nga alina gw'ayagala okukolera ebigezo. Tulina albums mu classrooms, tugenda kuba nga tubifollowinga, singa bakusanga, bajja kukukwata ate omusango gwa naggomola. Omulundi omulundi ensonga endala oba impersonation endala yakubanga nze Jennifer seewandiisa naye njagala nzije mbeere nga nkolera omuntu omulala eyeewandiisa. Ekyo nakyo kweyita ky'otali era nagwo omusango gwa naggomola era singa bakukwata bayinza okukusiba emyaka etaano oba okuwa engassi ya miliyoni 20 oba byombi. Omuringo nigwo gumwe Frank Baine orikugambirira ekitongore ky'ebihome omu ihanga yaashoboorora ngu omu bihome baineyo sente ibiri zonka, eya Luzira hamwe n'eya Mbarara kandi ngu sente eya Luzira eriho abatsibe 59 abaashutami ebibuuzo ebi kandi 52 omuri aba n'abashaija, mushanju n'abakyara. Ebigezo ebya siniya ey'okuna bitandise bulungi mu senta zaffe ebbiri. Senta enkadde ebaddewo eya Upper Prison nga mulimu abayizi 59. 52 nga basajja, musanvu nga bakyala era tulina essuubi nti bajja kukola bulungi kubanga ebintu byonna bikoleddwa mu ngeri gye birina okukolebwamu. Omuringo nigwo gumwe ogu yaashoboorora ngu omu kihome kya Mbarara hariyo abatsibo 15 abaashutami ebibuuzo ebi kandi boona n'abashaija. Ey'e Mbarara omuri abayizi 15 nga bona basajja. Omu makuru agandi agarikwenda kweshushanisa n'aga, abeegi aha omuri Mbarara nabo baatandika ebibuuzo byabo n'obu kiraabe ngu enjura yaabateganisamu munonga. Abarikujunaanizibwa omu kwakiira ebigyezo ebi ahu birikubiikwa baagira ngu baateganisibwa munonga enjura kwonka baagigumira. Olwaleero ebibuuzo byaffe bitandise, tutandise ne Geography lwakuba enguudo etutaataaganyizaamu. Naye tutandise bulungi era tumaliriza kati okugaba empapula zebagenda okukola, ebibuuzo byebagenda okukola mu makya ga leero. Omu muringo nigwo gumwe, aba baahamya ku barikuza kukora ekirikubaasika kyona kureebeka ngu tihabaho kwiba ebigyezo okw'emiringo gwona. Abayizi obuvunanyizibwa bwamwe obukuru ekisookera ddala mubeere ba mpisa nga mukora ebibuuzo bino. Oluusi mutawanyatawanya abakuuma ebibuuzo naye era amateeka nago gali very clear bwotawanya abakuuma ebibuuzo era ekyokukukolera weekiri. Abeegi 364,441 nibo baayehandiikiise kushutama ebigyezo by'ekyakana eby'omwaka ogu. Amakuru aga gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Sky TV ag'enshonga. Webale Ronald.